Isang sharp curve ito. Okay na namatan. Ngadaan to. Ayun, taas na, no? Taas pa yan, oh. Eh, pinanggalingan ko, oh. Yun, doon sa baba doon. Taas doon, oh. Grabe ito, ah. Ayan, oh. Ayan, oh. Nakakatakot na dito. Ayan, oh. Wala, nakakapan yan. Hindi ko na binitawan yung pang-apat.